Ce n'est qu'un petit arbre, en sa rondeur, fragile, qui veut s'épanouir au cœur du firmament. Pourtant c'est lui, soudain, qui s'est couvert de fleurs. On dirait dans le ciel un bouquet de comètes. Ses griffes blanches et roses, ses languettes de flammes dardent tôt le matin au bout de chaque tige, entre les ongles tendres des bourgeons annelés, gluants comme du miel, autour desquels murmurent, heureuses, les abeilles butinant le soleil dans un jardin d'été. Et si c'est pour cela qu'inconsolé, pendant 2000 années, chassé au bout du monde par l'implacable vie du pays du matin, vu seulement en rêve, nous avons attendu au fond de la nuit froide, comme des morts enfouis dans le sable et la boue. Malgré tout, chers enfants du bon Dieu, il refleurit pour vous sur la grille de la porte l'amandier qui s'élance au-dessus du jardin, hors du cœur rajeuni de cet hiver de roc. Sous leurs ailes de duvet immense, par les tempêtes blanches des aubes de janvier, bien protégés contre l'ange de la mort, soustraits au bec du méchant corbeau noir qui veut se rassasier du germe de la vie, déjà mûrit secrètement en toi, comme au milieu d'un feu de printemps clair et doux, avec tout son tissu de cellules lactées, le fruit de l'amandier, aussi pur que le miel. Là-haut, sur ton étoile errante, à l'œil vert et doré d'éclairs, qui vole dans la nuit par les isthmes du ciel, lorsque sur la terre étrangère, longtemps il neige encore sur les pays sans nom, tu te mets à fleurir, et tout à coup tu chantes par chaque tige nue de ta jeune couronne, comme au début de juin, les abeilles bourdonnent dans la lumière verte au lever de l'aurore et tressent une natte blonde sur tes tempes tièdes d'enfant. Oui, bien qu'il te menace, l'archange de la mort contre lui justement, malgré tout, tu demeures pour moi la fiancée d'été, ma toute jeune, ma toujours belle, ma nouvelle Jérusalem. Rien n'est jamais perdu tout entier dans ma vie. Aucun été ne sombre à jamais dans la nuit. Mon cœur sait rappeler tant d'oiseaux par leur nom. Mes vergers ne sont pas livrés à l'abandon. Dans le bois automnal où brûle un mur de feuilles, je suis bu par l'œil noir et rond de l'écureuil. Opticien de l'amour, géomètre des larmes, quel monde naît de moi dans son berceau de cils? La pierre est l'œil fermé de la terre immobile. Dans la prison nocturne où son cristal s'accroît, l'éclair de mon regard la revêt de ses armes. À chaque essor du jour, mes paupières s'envolent. Les grives font leur nid dans mes moindres paroles. Une étoile palpite au bout de mes 10 doigts. Dans chaque poème accompli, la chose importante, c'est la pulsation secrète qui s'y cache tout en s'y révélant. Je retrouve ainsi l'image de l'amandier de Jérusalem, qui fleurit en hiver dès la fin du mois de janvier. Comme il s'épanouit sous la neige, on ne le voit pas distinctement. C'est un amandier de neige. Dissimulé sous son lourd manteau de givre, on devine tout de même la présence du rouge-gorge. C'est presque toujours l'hiver dans nos existences difficiles. Au tréfonds de cet hiver, pour qui sait l'écouter un instant, chante le rouge-gorge perché entre les fleurs blanches dans l'amandier invisible. Il chante tout seul pour la grande nuit muette qui l'engloutit sous le ciel étranger. Tu n'écris plus pour être lu par des poètes. Tu dis pour naître au cœur de l'homme, simplement.
Ton chant est comme une fenêtre ouverte au vent. Orage à mille têtes.